Set pertama antara Duria Lele Fetimoi melawan Ama Muzoi. Coba, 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 coba. Coba, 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 rally dah, tengah ni. Tenga bale lu masalah di dania. Panas, panas. Lah, coba, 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 bosku. La, baga lö khö wömau khö natsie. Sala lö isi kena namu mai. Boleh, boleh, saya kan. Mato, mualau bagi sekali cukup baik nih. Oke. Siapa? Ayo, Anjrit. Lagi. Oh, shit. Diawasi. Hai, gabu. Lah. Udah bayar berapa ini ya? Masuk bola. 10-15. Ada Iwasi. Larang. Bilas. Bentuk kelas main masalah. Out. Tölu kali sini kawan. Set pertama dimenangkan oleh Rama Muzoi.